An eiser Projetszesummenaarbecht schaffe mir ëmmer mat Partnerorganisatiounen um Terrain zesummen. Ee Beispill ass d'Narchana Women Center am Süde vun Indien. Den Archana Women Center gëtt geleet vum Thresiamma Mathew. Dat ass eng indesch Fra, déi virun 20 Joer gesinn huet, wéi d'Konditioun vun der Fra ass. Si war Sozialaarbechterin a war oft um Terrain an huet gesi wéi schwéier d'Fraen et haten, déi op de Schantecher geschafft hunn, wéi schwéier hir Konditioune waren a wéi wéineg Loun se dofir kritt hunn. A wéi se am Allgemeng op deene Schantecher vun de Leit behandelt gi sinn. D'Theresiama war skandaliséiert an huet gesot, Ech muss eppes maache fir d'Situatioun vun deene Fraen ze verbesseren. A säit 20 Joer engagéiert hatt sech fir déi dote Cause. Dat ass ugaang domat, datt et déi Fraen, déi op deene Schantecher geschafft huet, als Maurerinnen ausgebilt huet. Dat heescht, datt si net méi einfach als Handlanger geschafft hu fir de Sand an den Zement ze schleefen, mee eng richteg Ausbildung, datt si och déi qualifizéiert Maureraarbecht konnte leeschten an doduerch dann och vill méi verdéngt hunn. Dat mécht d'Thresiama och haut nach, mee haut geet säin Engagement vill méi wäit. Hatt engagéiert sech ganz allgemeng fir d'Fra, et mécht Sensibilisatiounscampagnë fir d'Situatioun vun der Fra an Indien ze verbesseren, et kämpft fir d'Gläichheet vun der Fra, et ënnerstëtzt Fraen, déi sexuell mëssbraucht ginn oder et kämpft géint Gewalt am Haushalt tëschent Mann a Fra. Et mécht ganz vill Aktivitéiten am Allgemenge fir d'Fraen ze ënnerstëtzen, wou et nëmme geet. Bridderlech Deelen ënnerstrëtzt dee Projet elo scho säit 10 Joer a mir wäerten en och an den nächste Joren nach virun ënnerstëtzen.